لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا الله، يا غفار الذنوب، يا ستار العيوب، يا أرحم الراحمين، يا مالك. Ó Allah, ó Allah, añára beggún Allah, ruza loiyóre Allah, Allah, mahe Romzanor modde Allah, rahmotor acá Allah, añára beggúne onor dorbaror modde hát tulilam Allah. Ó Allah, añárar zibonor somosto guná hata maf gorí don Allah. Allah, fura muslim zatir guná hata maf gorí don Allah. Ya Arhamar Rahimin, ó Allah, añára uggwá muhajir koum, ó Allah, añára mozlum koum Allah, mozlum koumor Allah, Bangladecor Allah, zonogon Allah, sorkare sohojogita goijjé de Allah, Allah, tarar zibonor somosto guná hata maf gorí don Allah. Ya Allah, ya Arhamar Rahimin Allah, ya Arhamar Rahimin Allah, Bangladecor Allah, prodhan upodeshta Allah, jonab Allah, Doktor Muhammad Yunus saheb Allah, Allah, sena prodhan Allah, jeneral Allah, Wakaruzzaman Allah, Allah, tarar guná hata maf gorí don Allah. Ya Arhamar Rahimin Allah, Allah, fura fitibir modde Allah, zedún mujahid ókkol asé Allah, Allah, fottek zonor ekhlasor sáte jihad goríbar toufik dan goron Allah. Ya Arhamar Rahimin Allah, fottek mozlum koumor Allah, zalemottún rahi dan goron Allah. Ya Arhamar Rahimin Allah, añárar Arkanor zomin Allah, añárar hók Allah hári loiyóre Allah, Buddhist Mog Bormai Allah, Allah, añárar hók hári loiyóre Allah, Bangladecor zominor modde Allah hijrot goríballa baiddo goijjé Allah. Ó Allah, ya Arhamar Rahimin, Arkanor zominor modde jihad goríballa Allah, zedún guruf fat ókkol asé Allah, beggúnor ekhlas foida gorí don Allah. Allah, beggúnor modde ettefak ettehad foida gorí don Allah. Allah, maramari haçahaçi bondo gorí don Allah. Ya Arhamar Rahimin Allah, añárar hukukat Allah, añára Allah hásil goríyore wafes Allah Arkanor zominot zaibar toufik dan goron Allah. Allah hás goríyore Allah Arkan Allah Salvation Army, ARSA Allah, Allah ARSA Allah, tonzim Allah, Allah 2012 lóti Allah, Allah koumolla hás gorédde Allah, Allah tarar hás Allah mehénnot mujahada ín beggúnore kobul gorí lon Allah. Allah Arkan Salvation Army Allah prodhan jonab Ataullah Allah ebong Allah Maulana Sheikhul Hadis Maulana Mustak saheb Allah, tarar songi Allah, sáti ókkol Allah, Allah zara sorkaror hátor modde Allah gereftar óiye Allah, ya Arhamar Rahimin Allah, Allah sorkar Allah dilor modde raham dan gorí Allah, Allah zoldi ttu zoldi Allah tarare rahi dan goron Allah. Ya Arhamar Rahimin Allah, Allah tará to Allah Arkanor zomin Allah hás gorédde Allah. Allah tará hono sontaras no Allah, terrorist no Allah, erhabi no Allah. Allah Bangladecor hono hóti goríbolla no sar Allah, tarár hono moksod no Allah. Allah tarár moksod óilde, añárar moksod óilde Allah, Arkanor decor modde nizor hókuk Allah wafes zon yián añárar moksod Allah. Ya Arhamar Rahimin Allah, Allah jeneral Allah, Wakaruzzaman Allah, Allah prodhan upodeshta jonab Muhammad Yunus sahebor hañsé Allah añára aroz gorir, abedon gorir Allah. Ó Allah, Allah añárar jeneral Allah, Allah Ataullah saheb Allah, Maulana Mustak saheb Allah, Allah tarare Allah nirduc sabyosto gorí Allah, Allah zoldi rahi dan goron Allah. Ó Allah, Bangladecor zonogon ebong sorkaror Allah, ze Allah añárar sohojogita goijjé, musaada goijjé Allah, Allah añárar doya goijjé Allah, kiyamot foijjonto Allah, tará Allah iín Allah bodola fúzite sailé Allah fúzi no faijjum de Allah, endilla boro muhsin né Allah. Ó Allah, ya Arhamar Rahimin, Allah, zoldi ttún zoldi Allah, Allah prodhan Allah upodeshtar hañsé Allah abar Allah aroz gorir, abedon gorir Allah, Allah jeneral Wakaruzzaman hañsé Allah abar abedon gorir. Onora beggún Allah kiyal goríyore Allah, onora beggúne kiyal goríyore, añárar Allah, jonab Ataullah saheb Allah, ebong Allah Maulana Mustak saheb Allah, tarare Allah zoldi rahi dan goron Allah. Ya Arhamar Rahimin, ya Karim, ya Malik. Ó Allah, ya Arhamar Rahimin, Allah tarare Allah hár kisim Allah, zedún ki ókkol asé Allah, Allah foma ókkol diye Allah, tarare Allah, Allah ki ókkol diye jurum ókkol Allah, oforador Allah, Allah bisaror Allah, adalotor modde tuliyore Allah, nirbisar Allah, nirduc Allah sabyosto gorí Allah, zoldi Allah tarare rahi dan goron Allah. Ó Allah, ya Arhamar Rahimin, Allah, añára beggúnor Allah, Arkanor modde, Arkanor zominor modde, Sóhi mujahed, sóhi jihad, sóhi mujahed Allah zar matahati sóhi jihad solai fare, endilla uggwá kayed añáre dan goron Allah. Endilla uggwá kayedor Allah hefazot goron Allah. Allah sob somoi añárar muntu Allah, añárar Allah tair sayer Allah, añárar Allah baki raikkon Allah. Ya Arhamar Rahimin, Bangladecor upodeshta, ó janab Maulana, janab Daktor Yunus sáheb, Wakaruzzaman, onor hañsé añára ekkán abedon gorir, añára Rohingya mozlum musolman, onora beci sohojogita goijjon, beci Allah musaada, tuáñra beci musaada goijjon, tuáñra ekkán añára roham gori, doya gori, añárar amirore abar wapes firai don. Arkanor zomin haz gori faribálla tarare suzuk dan goron, tara terrorist no, erhabi no, tara sontaras no. Tuáñra ekka kiyal goriyore, bibecona goriyore, tarare ekka joldi rahai dan goron. Añára beggúnore Allah mittur age mittur toiyari óibar toufik dan goron. Allah añára beggúnore Allah onor rastar modde jihad goriyore shahadot orjon goribar toufik dan goron. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين.